Hola gente de YouTube. Sí sé, pero ahora como salí de vacaciones, ahora sí podré grabar más a menudo. Miren, acá están mis cuadernos. Este es de estudios sociales, estos son de mate. Más abajo están los de lengua. Estos son mis exámenes. Este es el de ciencias, 10. Estudios sociales también. Matemáticas, 8,4. En lengua, 9,5. En mis anteriores exámenes me fueron bien. Este de mate, el antiguo, 9,83. Y este de 8,5. Y luego acá están este del escrito académico, los de ciencias y de dibujo. También tengo los de inglés, pero están en la mochila. Pero bueno, eso no importa. Acá está una caja que mañana también la verán. En esta caja compré Hot Wheels nuevos. No les puedo mostrar ya que si no sería tremenda sorpresa, pero voy a sacar uno de esos. Perdón si hice eso, pero bueno, acá está el primero. La caja está bonita, aunque bueno, Volvo, acá dice nombre como cualquier otro Hot Wheel. A ver, voy a dejar esto aquí. Abrirle. Eso fue más fácil. ¡Pum! Bueno, eso fue más fácil de lo que creí. ¿Listo? Acá tenemos. Aquí dice Volvo XC40. Acá están sus bonitos detalles. El color blanco, esto de aquí también. Todo está bien. Aquí abajo, no sé si se nota la cámara. Dice Volvo XC40. Red Chair Hot Wheels Made in Malasia 2022 Mattel. Esto ha sido un poco corto. Luego les traeré el unboxing de este. No quiero mostrar porque ya les mostré el otro. Mi siguiente unboxing será de este, así que espérenlo. Bueno, y como esta serie les voy a contar un chiste de este libro. Yo creo que ya conocían todos este libro. A ver. Aquí, ¿cómo se dice estoy muerto en inglés? Respuesta. Memory. Pero memory significa memoria. Ay, no. ¿O cuál es el colmo de un filósofo? Espera. Tener un amor platónico. Ay, bueno. Pero eso no importa. Acá está mi maqueta del sistema solar. Bueno, la hice yo, no la mostré en la escuela. Esto ha sido todo muy corto.
Perdón, pero bueno, debo despedirme. Mañana les traeré la otra unboxing, así que esperen. No olviden suscribirse en mi canal secundario, ya que ahí tengo más cosas interesantes. Sin nada más que decir, adiós.